Longni pen 18 kilometer an kehelo Thekerajan polling station along kahumri dam. Lakha 20 Singhason arlo Longni pen kilometer 20 an kehelo Thekerajan polling station along kahumri dam. Hadak arong arat atum pen nangpachinidun ateng ke Thekerajan polling station along kadokave pen rong phli do. Lapen vote kejokdun aphai kadokave pen bang 365 an do pusi nangpachinidun. Lapen pini election ingsamjin pen pachunponlo puta nangthandun. Tangte alanglitum pen nangpachinidun alamthe le arjuponsinang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Constitution abang ke labang constituency abang ke Singhason lo. Mane polling abang ke dak ke Thekerajan PS, te Thekerajan polling station lo labang dak abang ke. Voter aphai abang ke non mat abang ke 365 mate 365 si do. Ladak vote abang ke. Non neli ketheklong an abang ke to dak pen abang ingsamjin si ladak ke vote abang ke jokponbomlo. Si non ako iphrang abang ila kejok pini ingsamjin abang kejok aphan si mane ladak ke non abang ta kisi kedang lo nutin seta. Ladak abang ke ingsamjin lang non abang ke. Kedamtang an ladak abang ke non neli theklong an abang ke abadai tin lang MAC, MLA pun sitame dak ke siksak thangta avelang. Non abang ke ingsamjin sitame pun si pachun ai lang. Damjita. Labang ke ateme chini kedo la lake mo hala vote mate phai lakha la 5 arni result declare arni abang si chinipo sitame non kedamtang mate non kejok ketang abang ke lake anuttin ta ining along si dokok si mayo labang neli ta mane klardak abang than-ik thidai seta non abang ke ladak ke A B labang ke mane la ruling ade BJP lapen ke la APHLC la Sonia abang si ladak abang ke jasemet pet ke-ongji. Pwede? Ave, ave, ingsamjin. Langdamlo putangte sorkar tin along sitame ho ASDC pen langdam seta asap sap kelongdun abang ke do kedo he, sitame neli hala pan abang ke pajirmi damdelo, ding ik en dinglen ji tema. Lasi Congress sorkar sitame hala kelong hospital sub center abang ke Congress si longdunlo. Lapen non la BJP abang pen abang ke aphrang Congress, ASDC abang si school longdunlo, teme school ahut abang ako la ron pini kuki Karbi aron masi pondet masi ako hal sut abang Congress sorkar abang chevanji puta umidelo masi non la BJP sorkar abang si school chevan longlo. School kevan longlo lapen stage isi longlo, pasoni lapen non market set bojar hem som som longlo lapen ke la PHE sitame la aphrang kelongtang seta he, aphrang sitame ako la tangte la masi ako la sopon ako repairing sam la Jal Jeevan Mission pen ako non la anak chilo. Kelame la non dobom sorkar puteng la laso aningkan abang si la aningkan sita pura complete lang bon sita war tame non abang. Labang ke neli ta hapa ASDC sorkar abang neli bihek lang ko labang ke chini de la ta Congress pen. La non BJP pangdam la pangbaram la putangte non dak abang bortoman ke BJP abang sesapso samjin si la Congress sorkar abang ke tham te itu le koya la pen aron mukata hal sut abang si purin lok masi halaso sorkar kedo ahut penangkoklo. Kuki Karbi aron pen Dimasa pen Karbi ta dokoklo. Lason akesung abang halaso abang si ongchet pen hala ithang Karbi akhei atum tame chethan nangkoklo hala habit kedo ne ithang cherai kong aphan losong meme asap abang ke kesik sang kok la mane police atum pen lapu kedo atum pen bodak rong sapso ketura do. Tame non abang ke halatum ta avedan samjin ma hedi. Non abang lahai abang ke song an kesik sak abang ave. Latum abang non abang ke chari longledet alang non chariledet alang pu labang neli ta lapu-an mathadun un-e he sitame isi lang nano pote regional kedo ta mesen neli abang henuni henudak pu pudam de regional kedo ta mesen. Athe regional dolo putangte ladak emethang jongjung kechoklem kechodam mate akar-i ason abang jongjung choklem undet mati. Tame ruling pen pulotangte ruling kopima haladak pen aron ateng pen jongsi klemkle pulotangte la kechokche dokoklo ruling kopima keklem si dam nangkok pu late regional atum kopima kar-i tame keklem katikuk asapso dokok titi. Lasi regional ta un pulotangte mane alanglitum ta charipon pote lata henuni matha lasi puta alangtum anta pu henu dak pu pudam de non itu ruling sorkar pen lapu ta mesen ajoine si la non isi sini facility ta longlo mati. Lata lasi kevang ilang ta alanglitum si charipon pote ako kaprek ason trengek ason ba ketangte ason nami nangtang-un pu pusi la alangtum aphan ta chiningri lo he. Pen ako ning ta thelo. Tame ako non la jitu kevangji lang bate la kachari repin non kopai kebi pen si alanglitum regional party pen si ruling longkok ba alangtum chari long pote alangtum tame kuloson ta thak si nelitum abang ke ining theponpo. Anso si mane kemesen atovar kevanji aphan abangsi ning thetponpo latum aphan ta. Ladak abangke neli jitu jongjong matha rat abang neli pu-an ke chingvai longledet pachini tame jini jongjong matha abang ladak ke jasemet pet akar inai abangke school abang do nai. Athim non school do ke dolo setame ladak teacher ave. Amatsi aphrang ke nelitum Borjan men school chevandet pen abangke school chevan longlo, amatsi drop student atum an setame ladak dun puthot mane school ta chelana nang lapen ke osomar tame ansose paphrang nangpo pu amat nelitum school chevanlo, osomar he toi dunlo. Amatsi osomar abang dolo, teacher abangke haladak jitu Borjan school kedo ahut retire dam en amatsi ladak abang akimi teacher abang vacancy nang post abang avedet amatsi avedetlo, amatsi school abang dobomlo, amatsi osomar tame school chevanlo amat jasemet pet kedun abang dolo setame halaso abang teacher avedet abangke adhek atum abangke matric ta appear dunlo, banghini ne ke matric ta tok longlo ladak mane osomar do pusi upgrade nangpo pu ME school he. Oke ME school amatsi la osomar dolo. ME school pen upgrade nang amatsi laso upgrade aphan abang mane matric ta appear dun nang amatsi mong school alongsi matric ta appear dun amat inut ta pass ta pass dunlo ladak school pen ta. Amat non pi-an abangke teacher atum avedetlo. Amatsi osomar atum nahok et pu ladak ke idun ta teacher ave amatsi osomar atum ta adhek abangke thoi padun thekthe atum abangke dak hem si drop cheklo, thoi padun thekthe atum abangke adhek atum thoi tereklo amatsi osomar abang avedetlo. Amatsi nelitum chingki damlo adhek sir amen kadokave EM si amen chingki damlo amat. Nangtum ta pu teacher ave ke kosonlo. Ma osomar avedet ke non teacher nangpi te osomar ave te kosonlo. Laso amatsi kasiksak abang dak thepik amatsi school dolo ponte mane education kave apirthe ke non along ke mane pirthe kangting. Education jongsi dolo bata kacharli kedo adim lo putangte mane ladak arong masapso akachelar do. Lasonsi theklong amatsi. Kar indai abang school abang rai nangpo ladak.